Ka kukua te ngā kau, tōna papari nei. Ka titiro anō nei, hore ui konei. Ka waiata tonu mai, rangi marama pai, kai whakamauru mamai, he waiata te rongo wā. Tēnei ahau e hinga nei, I tō reo, waiata awhi wairua, tinana e hinga nei rā, I tō waiata. What's that A, E, I, or U? Huh? I'm not sure which vowels you were singing through. No, it's just the ara and the u. You want to try that bit again? Yeah. How about you try some U's and some Ra's? There you go. Ooh.